Oke sobat, kembali lagi di channel saya. Kali ini dapat job Sirino. Ini Sirinonya, lampunya hidupnya normal, tapi yang bermasalah di sini. Ini udah volume on seperti ini, tapi kita pencet horan atau Sirino. Nah seperti ini, udah volume udah, tapi mati kadang seperti itu. Nah ini agak sedikit lepas, kemungkinan di dalam modulnya. Nanti kita bongkar di modul dulu. Nah ini sirinonya udah saya buka. Lanjut kita buka baut yang bagian sini, ada dua. Buat pegang-pegangan dua biji. Kita tinggal tarik aja, Torong. Nah seperti ini, kita kenalkan baut sampingnya. Ini kita tarik. Modulnya seperti ini di dalamnya. Nanti kita cek dulu rakitnya, Konektor ini oklek. Nah ini rusak, dia pecah, berarti kurang dikeretin. Ini kita lepas dulu. Ini pelan-pelan lepasnya biar nggak pecah. Nah seperti ini, tinggal kita congkel aja. Nah udah lepas, berarti ini kendor bautnya, murnya ini kendor, jadi kita lepas aja dulu. Cek di sini aman, tinggal pasang kembali. Kita pastikan knocknya masuk, baru kita keretin murnya menggunakan kunci 10 pas. Nah ini udah rapi, udah dikencangin, tinggal kita buka yang sini volumenya. Ada mur 10, kita buka dulu mur 10 yang di sini. Ini kakinya kemungkinan nggak connect dia, kaki yang menghubungkan strom input dan strom output yang ke relay. Kakinya ada di bawahnya seperti ini. Nah seperti ini. Yang nggak connect tuh di sebelah sini. Ini udah kemakan dia, yang tengahnya nih, yang di sini udah kemakan. Ini ada sedikit lubang, jadi kita tinggal dorong aja yang ini ke bawah biar connect dia. Agak sedikit tekan, berarti pada saat kita nyalahin kakinya terhubung nggak ke lubang yang di sana. Nah, udah tak dorong biar nggak ke lubang kayak gitu dia. Jadi dia posisinya di lubang yang sini, udah kemakan dia, jadinya menghubungkan antara kaki sini sama kaki yang di sini. Menghubungkan kaki yang di sini sama yang di sini. Jadi sudah aman, tinggal kita rakit kembali. Oke, ini udah selesai dirakit, jadi tinggal kita mau pasang kembali ke soket aslinya. Ini kita pasang ke copnya dulu. Nah sebelum kita pasang murnya, bautnya di sini ini kita tes dulu. Nah nyala kontrolnya. Nah
pasang, pastikan biar nggak udah dipasang mati lagi. Nah seperti ini, baru kita kencangkan 8 yang di sampingnya, ada 2 itu. Jadi sekian video dari saya, jangan lupa like, subscribe di kanan bawah Karena subscribe itu gratis. gratis. Bye, thank you.